тӀам. ТӀад гьаваялдасан балагьула духъ, урхъи буссун гьареб умумузул ракь. Кьола дуе салам гьаб кечӀалдалъун. Намус тӀокӀал ясаз берцин гьабураб, къвакӀарал васаца чӀухӀизабураб, имам Шамилица гьоболлъи бараб, чӀухӀула дудаса дун гӀураб тӀалъи, дун гӀураб тӀалъи. Бице, магӀарулай, мугӀрул хасият, хисиго гьечӀого кин дулъ бессараб. Бице, магӀарулай, бице ракӀ рагьун, умумузул гӀадат кин дулъ хутӀараб. Лъалищ, магӀарулай, мун гьимулелъул, гьавагун бакъ тӀубан хисун унеблъи? Лъалищ, магӀарулай, мун къварилъидал, къоял зигардула, цӀадлъун магӀу тӀун. Хириял районцоял, «Культура ва гӀумру» абураб передачаялда районалъул культураялъул хӀалтӀухъабазул бицен гьабулаго, ниж щвана Алмахъ росулъе. Алмахъ росдал гӀадамал кидаго рукӀана ва руго ракӀал рагьарал, гьобол-гьудул хириял, гьудул-гьалмагълъиялъе бахъун ракӀ кьезе хӀадураллъун. Гьединал гӀадамазулъа цояйлъун ккола нижеца жакъа бицен гьабулей Лайла Имамирзаева. Культурагун лъай-хъвай школалдаса бахъарабго букӀана, культуралдехун, цинги кечӀ-бакъаналдехун рокьи дир цӀалиялдаса цӀикӀкӀараб букӀана. Гьелъ гуккун ятила хадуб гьание дунго ялагьун хӀалтӀиги бачӀана, гьедин абулха дица. Культуралъул мухъилъ хӀалтӀулав вукӀана мунагьал чураяв БетӀергьанчи. Гьелдасан башлагьи кканаха, кечӀ-бакъаналъе гӀемер чиясе кечӀ ахӀизе эбел-инсуца гьукъулаан, диеги инсуца кечӀ ахӀизе гьукъулаан, гьесие бокьулароан, мунагьал чураяв, дица кечӀ ахӀизе. Дун рукъалде аралсаги, ниж цадахъ, бетӀергьанчигун цадахъ кечӀ ахӀизеги унаан, гьесиеги бокьулаан гьеб кечӀ-бакъанги, гьесдасанго бачӀараб буго Русланилги гьел инструментаздехун, гьединаб талант инсул букӀараб буго. Гьедин росас гьукъичӀоха, ниж цадахъ унаанха кечӀ-бакъаналде. Росас гармошка хъвалаан, дица ахӀулаан. Гьединго Русланицаги продолжить гьабуна, нижеги бокьана гьеб кечӀ-бакъаналъул, букӀун батилха гьединаб, нижее гьелдасан бугеб рикъзеги. унаан гастролязде. Гьеб букӀана дун 10 классалда цӀалулеб заман, гастролязде йитӀизавулаан учителас, инсуги гьарун, гьедин йитӀизеги гьаюн, гьев учительги вукӀунаан нижеда цадахъ, мунагьал чураяв, гьевги хвана гьев. Учительзабиги рукӀунаан цадахъ, ниж унаан къватӀире гастролязде, фестивалал рукӀунаан цере, гьел гьенирги выступать гьарулаан школалъулго заманалда. Гьаб по районуго унаан гастролязде. Гьединаб заман букӀана гъоб мехалъ, строго ине кколаан гъоб мехалъ, гъоб заман гьединаб букӀана. Гьедин гьеб дунго гӀолохъанаб заманалъул выступлениябиги, дун зрителаца къабул гьавулей йикӀараб къагӀидаги дие ракӀалде щвезабизе приятно букӀунаан. Дун берцинго къабулги гьаюлаан гьитӀинай йигониги, конечно, гъоб дида ракӀалда букӀуна. Гуниялда, Калиновалда, гӀемер бакӀазда выступлениеби рукӀунаан. Гьаб передачаялда Лайла Имамирзаевалъул гӀададие гуро бицен гьабулеб. Лайла ккола жиндир тӀубараб гӀумру гӀагараб росдал культураялъе кьурай гӀадан. Ва жакъа нижгун гара-чӀвалелъул Лайла беразулъ бихьула цо дагьаб къварилъи ва гьелдаго цадахъ дагьабго рохел ва чӀухӀи. БукӀана гьедин гьитӀина, гьел лъимал эбелалъухъги тун ара заманги букӀана, букӀана гьедина заманги, ну, цебеялдаса дица абила, цо цебе гьединан цо цӀакъго лъикӀ инаги букӀуна культуралъул хӀалтӀи, лъикӀго нахъе ккун букӀана. Гьанжеги дида ккола, ХӀажимурад ХӀажиевич гьенив районалде бетӀерлъун вачӀаралса, гьес цӀикӀкӀун кӀвар кьуна культураял рукъзабазде. ГӀемерал хӀалтӀаби жинцагоги гьаруна, районалда бугеб дом культураги цӀакъго бичча-бихъан букӀана. Машаллагь, гьанже цӀакъгоги лъикӀ чӀухӀараб къагӀидалда гьабун гьечӀищ залги, гьелде щвелдеги вачӀарабго гьес кӀвар кьуна культураялъул рукъзаби цо дагьал чӀаго гьаризе. Гьединго росабазулъги, жиб-жиб росулъеги дун гьанчи щвараб мехалъги дида бихьула гьенибги гӀезегӀан лъикӀаб чӀаголъи гьабун букӀин. Гьебги дица абула ХӀажимурад ХӀажиевичасул заслуга бугин, баркала буго гьесиеги кӀудияб, культураялде кӀвар кьезе мустахӀикъав вугилан ккола дида, щай, дирго хӀалтӀи букӀиналъухъги гуро, но бугониги, культуралъул рокъор хӀалтӀула ругел хӀалтӀухъабаз лъималазде арал умумузул гӀадатал ракӀалде щвезе гьарула. Цинги гьале гьадинал алатал, цересел алатал, гьел киналго жал нижеца школалъа лъимал рачун, гьезда бихьизабула гьел умумуца квас дургъулеб букӀараб, кун гьабулеб букӀараб къагӀида, гъасда бакӀал гъозул кин захӀматаб заман бугониги, кечӀ-бакъаналдехун гъоз гьабулеб букӀараб, кечӀ-бакъаналдалъун гъоз жидеего гьабулеб букӀараб рекӀелгъе ракъараб мехалъцин, гьединаб умумузул рукӀарахъин нижеца школалъул цӀалдохъабазда бихьизе гьабула. Гьеб умумузул гӀадаталги нилъеца кӀочон тезе бегьуларо, цӀикӀкӀунисеб дида ккола культуралъул хӀалтӀухъабаз бихьизабулин гьеб арал гӀадатал цӀалдохъабазда. Ну, учительзабазги бицина, ну, цӀикӀкӀунго гъоб бицине, гъоб рагӀа-ракьанде щун гъоб бицинеги бихьизабизеги нижер цӀикӀкӀунисеб хӀалтӀи букӀунилан ккола дида. Нилъ руго магӀарулал, мугӀрузул Кавказалъул, кверщел кодоб букӀарал, бетӀиязул ирсилал, Аллагьасе гурони, инсанасе къулечӀел, гьоболасе тамахал, тушманасе къвакӀарал, бацӀил гӀамал бикъарал, къуватал магӀарулал, гьоболасе тамахал, тушманасе къвакӀарал, бацӀил гӀамал бикъарал, къуватал магӀарулал. заманалдаги жиб-жиб заманалъул букӀуна жиб-жиб къагӀида, гъоб заманалдаги квеш букӀанилан абиларо дица. Ну, цо гьоркьоблъиялда цӀакъго цо рехун тараб гӀадин букӀана, бербалай цо дагь бихьулаан цо халкъалъул росуцоязулги. Ну, гьанже дица абила, гьанже гьале нилъедагоги бихьулабго, гьале нижер гьаб кутакаб чӀаголъи гьабуна. Гьеб дица абула, конечно, 10 соналъ нижер гьаб росдае хъулухъ гьабурав чи вуго Минкаил Изудинович, нижер 10 соналъ администрациялъул бетӀерлъун хӀалтӀана гьев чи, гьес гӀезегӀан хӀалтӀаби гьаруна росулъги, гьаб Дом культуралда жанирги, дица абила, гьев вукӀинчӀевани гьеб тӀох нижее бигьаго щвелароанин. Ну, тӀох щун хадуб хутӀараб нижго хӀалтӀухъабацаги, нижецагоги гьабуна нижеца гъоб, щай нижеца гьабураб, щай гьабураб хӀалтӀиялдехун бербалагьиги, культуралъул хӀалтӀабазде бербалагьи дагь букӀарабани, гьабизе бокьилароан. Бербалагьиги гьабула, ккараб жоялде балагьизеги балагьула администрациялъул бетӀер МухӀидин Салманович, кутакалда лъикӀав глава вугилан абила дица. Щиб гьабизе кканиги, гьаб бакӀалда жаниб щиб гьабизе кканиги, гьес абула, къварагӀараб жо батани, жинде абейила, жиндасан кколеб кумек, ккараб къварагӀараб жоялде абейилан абула. Районный депутат ХӀасан, Салгиреев ХӀасан, гьединго Асаев Азирби, гьезги кутакаб кумек-кверчӀвай гьабула гьарулел хӀалтӀабазулъги, щиб жо гьабизе кканиги кумекги буго. Гьединго вуго Асаев Батир, гьев васас гьарурал жал руго нижее гьал суратал, гьал картинкаби, гьел героязул суратал. Гьев вуго росуцояв. Гьедин гьале гьал, гьединго нижерго гьеле Мурад, мебельный гьеб цехалъул директор ккола. Гьал тӀагӀелал сокӀин гьел гьес жиндирго рахъалъан кьуна. Гьедин кумекал гьарулел гӀадамал рукӀуна. Гьеб гьенибго бихьулабго нилъеда гӀадамазе нижер хӀалтӀи бокьун букӀин. Гьеб буго самый нижее къваригӀараб жо, гӀадамазда нижер хӀалтӀи бичӀчӀин, гьезул нижедехун берцинаб бербалай букӀинха. Берцинаб бербалай бугонани, хӀалтӀи гьабизеги, нилъецаго гьабизеги, даже барахщин гьечӀогун гьабизе бокьула. Гьаниб хвезабизеги бокьула, хӀалтӀи гьабизеги бокьула. Культура, гьеб буго дир талихӀ, дир рохел, дир къварилъи. Культура буго дир тӀубараб гӀумру. Гьел рагӀаби абулаго, бихьана нижеда унгояб, лайлал рекӀелъ бугеб культураялде рокьи. Гьале жакъаги дир статусалда буго дица гьаниб, нижеца гьанир культуралъул хӀалтӀухъабаз хӀадур гьабураб «Якьадалъулги нусалъулги рукӀа-рахъин». Цо чанго чияс диде хъван бачӀана гьеб жидехъе битӀейила. Щай гьениб бихьизабулабго гӀадамазул рукӀа-рахъин нижеца. Нус якьадалъе кин хьвадизе кколей. Цо заманалдаги гъой жийгоги якьадлъун йикӀин йикӀин, гьединабщинаб лъикӀабщинаб бихьизабизе нижее, бихьизабула нижеца, ну, цо-цо чагӀи рукӀуна кечӀ-бакъан бокьуларел. Ну, гьанже дица абилеб батӀаго бокьулареб, цо гӀадамасде цереги рахъун ахӀизе берцинаб гьечӀеб кечӀ гьанже репертуаралда букӀунарин гьанже ругел кочӀохъабазул, эбелалде, ватӀаналде кечӀ ахӀиги, гьединаб жо цӀалдохъабазда букӀа, росуцоязда букӀа, эбелалдехун бугеб рокьиги, ватӀаналде бугеб рокьиги, гьеб бихьизабунани, гьеб дица лъикӀаб жолъун рикӀкӀунаха. Нужеда гьоркьоса цояс, дир вас Жамалудин, граб бехъа. Кьеларо! Кьеларо дица дир вас! КъотӀ-къотӀун яй! Юс-юсун рехе! ГьабсагӀат гӀурулъе рехе, хвалчаца чӀвай! Кьеларо дица дир Жамалудин! ПатӀимат! ГӀайшат, дур хӀалиги дир Жамалудинги ращадал руго, дур ракӀ хӀуларебищ? Марям, дур сахӀир гьесдаса кӀудиявцин вуго. Дица абулеб гьечӀогури, щай аманаталъе гьев кьоларила? ГӀадамал, дица нужеда гьикъулеб буго, щай цохӀо дир вас тӀаса вищарав? Гьев Шамилил вас вукӀиналъищ? Дун щиб, эбел гурищ? Дун щиб, ганчӀил хӀаюрайищиги? Гьеб кинабго, гьеб кутакалда нилъеца, нилъер Арбабаш буго нилъер народный илан цӀарги кьураб, гьеб гьитӀинаб цӀар гуро. Бокьараб бакӀалда гьезул цере-рахъин кутакалда бокьун берцин къабул гьабула. Нилъер районалъул чӀухӀи бугилан абила дица, театралъе кьуна народный илан абураб цӀар. ЛъикӀ букӀинарищха нилъеца цо лъикӀаб жо гьабулебги мехалъ? Дагъистаналдаго лъабабилеб бакӀ щвана нилъер Казбек районалъе гьаб араб соналъ гьарурал хӀалтӀабазе. Гьебги гьитӀинаб жо гуро, гьебги кутакалда лъикӀаб бакӀ бугин абила дица, лъабабилеб бакӀги Дагъистаналдаго щвараб. Ну, хӀалтӀи гьабулаги буго, киналго росабиги, цоцадаса берун росабиги хӀалтӀула руго. Киналго цӀакъ дица абилел гьаб заманалда лъикӀ хӀалтӀула руго районалсан ругел, цинги къварараб жоялъе, кумекалъе кидаго хӀадур рукӀуна Зумрат ГӀабдулхакимовна, нилъер директор. Зам Рамазан Ганищев, лебалал хӀалтӀухъан руго. Машаалла, киналго росабазе гьенисанги жедеда кӀолеб кӀвараб кумек гьез гьабулеб буго. Культура цебетӀезабулезул мухъилъ тӀоцебесеб иргаялда йикӀуна лайла. ГӀолеб гӀелалъе мисаллъун жиндир гӀумру ва гӀамал-хасият чӀезабизе бегьулей. ЦохӀо гьаб росулъги рукӀун, цо гьанисан тӀурасан рихьизаричӀунани, цо бакӀалда чӀараб гӀадилан букӀинарищха хӀалтӀи? Ну, гъурасан районалда выступлениеби ругони, гьенисан доба шагьаралда, Махачкалада выступлениеби ругони, доб буго хӀалтӀул цебетӀей, цебе ин, хӀалтӀи, гьаб культуралъул хӀалтӀи буго, цо чияс гьабулеб гуро гьаб, гьаб кутакалда кумек къваригӀунеб хӀалтӀи буго. Нижецаги бажарараб кумек гьабула районалъе, районалъ нижееги гьабула. Гьедин цоцазда связанный буго хӀалтӀи, цоцае кумек гьабичӀогун хӀетӀизеги хӀетӀуларо, нижеегоги ниж хӀалтӀухъабазе лъикӀаб буго нижер хӀалтӀи къватӀибе биххун бихьизе абунагӀан. Нижеца нижеда кӀвараб хӀалда, цӀалдохъабазулги нижерго культураяб рукъалдехун рокьи бижинабизе нижеца хӀаракат бахъула, щай гурелъул культуралъул хӀалтӀухъанас гӀемераб жо бихьизе абула. Гьеб кечӀ ахӀи гурониги, гьениб роль хӀай гурониги, гьанир гьаб-доб гьаби гуронаниги, гӀезегӀан кӀудияб хӀалтӀи гӀолохъабазда гьоркьоб, гӀун бачӀунеб молодёжалда гьоркьоб, наркотиказде данде, гъоди кинабго жо бихьула буго гӀолохъабаздаги, кинабго рахъалъе квешлъиялде гуреб, лъикӀлъиялде гӀадамал рачунел рукӀин, гьелъ батилин абила дица, нилъ рохаралги руго гьел гьедин культураяб рокъоре хӀалтӀи цӀализе гьедин молодёжь ун букӀиналсаги ниж хисизе цӀияб гӀел цӀалула букӀинги, гьеб лъикӀаб иш буго. Нижеда бихьула щиб данделъун жорани, цоккун абуни гьаб Амахъ рос гьабизе кканиги, гӀолохъанал ясал, гӀолохъанал васал постановкабаздаги ахӀулеб кучӀдулъги нужер гӀахьаллъун рукӀуна. Гьеб гьезул желание нужеца ахӀун рачӀиналдаса баккарабищ, ялъуни гьезул гьитӀиналдаса нужер гъорлъ гӀахьаллъун ругел лъималищел? Гьединго жедерго рокьи бугелги рукӀуна, нижеца рокьи бижине абуралги рукӀуна. Чанги рукӀуна гьабизе бокьулел, рокъосан гьезул гьанидуба лъезе бокьуларел рукӀуна гьезул хӀалтӀи. Эбел-инсуца гьукъаралги рукӀуна жидее цӀакъго бокьулел. Цо-цо эбел-инсуе жидер лъималаца бажарараб жо гьабизе бокьулелги рукӀуна. Гьанир ремонтал гьарулел мехалъ, гьел гӀолохъабаца кутакаб кумек-квачӀи гьабуна. Щиб гьабизе кканиги, щиб данделъи гьабизе кканиги, рачӀинеги рачӀуна. Цо круглый стол букӀуна цо наркотикабазда данде, гьенир кӀалъазеги, гьенир ккараб гьабизеги, гӀемер гӀолохъаби руго гьаб росулъ, даже дуе къварани букӀунарищха цо мероприятиялъе нилъее къваран цо стол гьабизе къварана, щиб гьабизе кканиги кумек гьабилила, жидеца кӀалъайилан абулел васал руго. Дие бокьила киназдего гьаб творчество бокьулезеги, гьаб гьаниб кигӀан дагьабниги кумек гьабуразеги кӀудияб баркала кьезе бокьила гьаб ремонт гьабулагун, ракӀ-ракӀалъула баркала кьезе бокьила. Гьаб хӀалтӀи буго халкъалъе, гьанчи дица гьабулаб хӀалтӀи халкъалъе бокьичӀони, дица меседил хӀалтӀи гьабниги дир гъоб цебехун унаро. Бищун лъикӀаб жо буго нилъеца гьабураб хӀалтӀи халкъалъе бокьулеб букӀин, халкъалъе буго ракӀ-ракӀалъула баркала. Дица абула, дир хӀалтӀи, дица гьабулеб хӀалтӀи дир гьудул-гьалмагъзабаз, цинги гьениб районалда, районный администрациялъ, нижерго администрациялъ гьезие бокьичӀони, дица кигӀан берцинаб гьабуниги, дир гьеб цебехун унаро. Дица абула, дир васасул, дир нижер хӀалтӀи цебехун ин, гьеб кинабго халкъалда бараб жо буго. Халкъалъе буго кӀудияб баркала. АхӀе, магӀарулай, магӀарул сарин, сабурал гьал мугӀрул гӀенеккун ругин. Биччай, магӀарулай, роцӀараб гьаракь, гьал щобал гӀащикъго ралагьун ругин. Шуршулеб гьуриялъ такрар гьабулеб гьаракь цо дур гурищ? ГӀенеккея мун. ГӀинтӀа мундухъ чӀарал гӀемерал ругин. АхӀе, магӀарулай, ахӀе, мугӀрул кечӀ.